Алло. Бұл сен бісің? Иә, yeah, менмін. Сен шында да кетуге бел байладың ба? Иә, yeah, кетемін. Сен шынымен де кетпексің бе? Шынымен кетемін. Бұл сенің нақты соңғы шешімің бе? Сен ойланып тұрсың ба не айтып тұрғаныңды? Көп ойландым. Бұл менің соңғы шешімім. Ендеше менен тосын сый күте бер. Саған бүкіл кино әлеміндегі жолдың барлығы жабылатын болады. Саған Нью-Йорктегі, Лондондағы, Париждегі, Римдегі бүкіл кино компаниялар есігін тарс жабатын болады. Сен ешкімге керек емессің. Білесің бе? Сен ең дарынсыз, ең сорлы актрисасың. Сен менсіз ешкім демессің.